Azul fell-awen. Atan, tura ad neffeɣ i lxedma. Aql-i ssufɣeɣ-d amerbuḥ-agi-inu. Ssufɣeɣ-d amerbuḥ-agi-inu. Ad iḥewwes ciṭuḥ. Dɣa nniɣ-as ad wen-d-xedmeɣ akka yiwet tvidyut kan akkagi. Aṭas i d-iqqaren akkagi, amek alarmi kečč aql-ak i Fransa, kečč aql-ak i Fransa. Kan ad wen-d-iniɣ acu yeḍran nekkini. D ayen ur tettamnem ara akk. Wellah, ar taqsiṭ-iw d tameqqrant en tant que d aqbayli. Bien sûr, en tant que d aqbayli, nniɣ-awen-id taqsiṭ-inu d tameqqrant. Acuɣer? Parce que nekk d aqbayli. D aya. D ayagi i yellan. Nekkini d aqbayli. Iba, tkumaṣi-d deg wasmi sɛiɣ 10 snin. Deg wasmi sɛiɣ 7 snin, kecmeɣ llakul, ččiɣ tiɣrit. Parce que hedreɣ i lweqt-nni neqqar taṛumit, neqqar taɛrabt, neqqar ara taqbaylit-agi. Iṛumyen-nni ɣ-sɣaren, jamais nnan-d ayɣer theddrem di la cour, di la récréation, taɛrabt, isem-is, taqbaylit. Mais ccix-nni n taɛrabt yellan lweqt-nni, ttɛassan-aɣ di la cour, enfin, di la récréation, di la cour, neɣ le préau, neɣ amek i s-qqaren. Ttɛassan-aɣ ay atmaten, ma nenṭeq-d s taɛrabt. Neɣ asmi s teqbaylit, ilaq ad nehder s taɛrabt. Déjà din 7 snin i kmaṣin-aɣ. Umbeɛd diɣ snulfan-aɣ-d lǧameɛ, nettruḥ ar lǧameɛ. Nerwa lfalaqat. Bac akken ilaq ad ɣ-ɛerben le plus vite possible, ad ɣ-kksen tameslayt, agad Ṛebbi. Nekkini nniɣ-as bla Ṛebbi Muḥemmed ma qebleɣ-tt. Uɣaleɣ ur ttruḥuɣ ɣer lǧameɛ, uɣaleɣ ɣer lakul-nni-nsen s taɛrabt-nni, s l'hypocrisie kan. Yerna nekk i d meilleur i la classe i taɛrabt. Mais hypocritement kan. Pourvu ad tt-geɣ aqerruy-iw deg-sen ay atmaten. Mbeɛd, ruḥ, ruḥ, mbeɛd asmi meqqreɣ, xedmeɣ adossier bac akken, beɛd leqraya, mi nekfa leqraya, xedmeɣ adossier lxedma, xedmeɣ s taɛrabt. Dossier-inu s taɛrabt. Extrait de naissance s taɛrabt, certificat de nationalité s taɛrabt, la carte d'identité s taɛrabt, isem-iw Aḥmadu s taɛrabt, yeɛni kullec s taɛrabt. Kmaṣiɣ lxedma, bon, tella ciṭuḥ n tṛumit akkagi, meɛna bɣan ad ɣ-ɛerben, ad ɣ-arabizin le plus vite possible. Même d asmi neqqar di lakul, tella 75, 76, qqaren-as généralisation de la langue arabe. Snulfa-tt-id Bumedyen. Ihi, yiwet tikkelt akka ay atmaten, qqimeɣ deg uxxam, heddreɣ weḥd-i, wwiɣ-d yiwen usefru akkenni, yiwen usefru, nekkni d Leqbayliyen i merra, taɛrabt-agi ur tt-nebɣi ara. Kan ad teẓrem, mi sliɣ i usṭebṭeb. Mi sliɣ i usṭebṭeb, ruḥeɣ-d ar tewwurt smeḥsiseɣ, iǧadarmiyen, ipulisen, iɛeskriwen, as-qqaren, Qbayli, Qbayli, ǧibuh, ǧibuh. Neggzeɣ ṭṭaq, rewleɣ. Rewleɣ, nniɣ-as bla Ṛebbi ma tɛawed-as. Ah oui, ṣafi, deg uxxam-iw heddreɣ s teqbaylit. Terwi fell-i, ruḥeɣ. Eba, dawar akken i daxel umadaɣ, arkulli, weḥd-i daxel umadaɣ, yiwwas, susmeɣ, susmeɣ dayen. Nniɣ-as, quand même, ad ɣenniɣ. Ad ddmeɣ-d yiwet taɣect akken i Lwennas Meɛtub. Serrḥeɣ-as-id dinna, deg yiwet tiɣilt akkenni, ayen i d-yeǧǧa Dda Lmulud, deg yigenni iban-d am ṛṛɛud, wis ma tḥulfam i tmeqwa. Dɣa ciṭuḥ kan akkagi walaɣ mbeɛd, les Land Rover, iqjan, iǧadarmiyen, iɛeskriwen, ẓedmen, haw, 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 Qbayli, bḍuh, bḍuh. Aba, asmi walaɣ akken, nniɣ-as, ay a winnat, ɣiwel tarewla. Iya, tarewla, tarewla temneɛ bab-is. Après, leɛbeɣ-tt hypocrite. Leɛbeɣ-tt, ruḥeɣ zewǧeɣ s taɛrabt. Wellah s taɛrabt i zewǧeɣ. Acu d-wwiɣ ara ccix, d aya. Zewǧeɣ deg Iwaḍiyen s taɛrabt. L'extrait de naissance-nni, l'acte de mariage-nni s taɛrabt, livret de famille-nni s taɛrabt. Nniɣ-as maɛlic, pourvu que ad ten-kellxeɣ, ad sen-d-rewleɣ. Umbeɛd syenna, asmi zewǧeɣ s taɛrabt, dayen. Nniɣ-as ahat tura ad yi-ǧǧen tranquille, ulac akk acu ara yili. Awa, mi lɛeqliya-nni-nsen, ilaq ad tuɣaleḍ d aɛrab le plus vite possible. Arraw-ik, ad sen-tsemmiḍ s taɛrabt. Ad tebɣuḍ ad tsemmiḍ Jugurtha, ad k-inin ulac-it di la liste-nni la mairie. Ad tsemmiḍ, maɛlic, nsemmi-yasen akken yekteb s taɛrabt. Akken yekteb, xaṭer netta i iketben. Bon, umbeɛd sina ay atmaten, nniɣ-as, awah, kra yeqqimen dagi. Allah ar d rewleɣ ad ruḥeɣ anda ara hedreɣ taqbaylit à l'aise. Mi d-neṭqeɣ s teqbaylit, ay zenzen, atan ihedder s teqbaylit, ad d-zedmen fell-i, ay ttnadin. Yiwwas ṭṭfen-iyi, sɛeddaɣ-d ɛamayen, parce que d aqbayli. D aya, ulac akk ssebba, ur ukireɣ, ur xdiɛeɣ, ur nɣiɣ. Ɛamayen n lḥebs, nafida, kan akka. Bon, maɛlic, xaṭer heddreɣ s teqbaylit. Yiwwas nniɣ-as, rǧu ad sen-ttleɛbeɣ ihi, hypocrite. Anɛam a sidi. Anɛam a sidi, anɛam a sidi. Ad xedmeɣ-d akk adossier s taɛrabt. Ruḥeɣ ɣer lkonsulat-nsen akkelli s taɛrabt. Wwiɣ-d lviza s taɛrabt. Wwḍeɣ-d ɣer la douane, hedreɣ s taɛrabt. S taɛrabt i d-yesteqsay winna. وين راك رايح، جيب كواغطك, s taɛrabt terra-as. Asmi d-srewleɣ akk lwacul-iw, wwḍeɣ-d yani, rewleɣ-ten-id akk dayen, nniɣ-as tura ya waddi n Ṛebbi-nwen fell-awen i ttnadiɣ. Ɣliɣ deg-sen imiren takit. Ar tura mazal ttergameɣ-ten-id s teqbaylit. Ah oui, iḍelli ur teǧǧim ara tranquille. Ah, parce que d aqbayli. Abba tura weɛɛaɣ-awen, aql-i ṭṭfeɣ-awen tasawent. A wen-in-ṣelliɣ, kunwi tugim ad hedreɣ s teqbaylit. Eh ben nekkini, a wen-d-iniɣ tura ur heddreɣ ara, ayen a wen-t-id-iniɣ ɛinani, xaṭer aql-i mačči di tmurt-nni-inu anda i d-nefhem akken. Aql-i di tmurt taberranit, d aberrani i yi-iselken ɣef taɛrabt-agi. Ah, dayen, dayen, kullec s taɛrabt, s taɛrabt, l'extrait de naissance s taɛrabt, ccix ad ihedder s taɛrabt, amek i s-qqaren akken deg wayenat, i lejmaɛ di taddart, mi ara d-kmasin lehdur, ad d-kmasin صلى الله عليه وسلم وما بعد. La, la, rran-aɣ d aɛraben, yeɛni, di kullec. Même lmakla, agad Ṛebbi deg uxxam, ma teččeḍ ad d-tiniḍ bismillah. Ha? Après mi tekfiḍ ad d-tiniḍ lḥemdulillah. Ihu, ad tesleḍ i baba-k yettẓalla s taɛrabt, yemma-k tettẓalla s taɛrabt. Ad tesleḍ mbeɛd deg yiwet temdint, akken i cfiɣ rewleɣ ɣer yiwet temdint, qqimeɣ dinna, tamdint-nni uɣalen heddren akk s taɛrabt, ziɣen takit, u ǧǧan-ten akk tranquille. Daymi heddren s taɛrabt, xas akken sɛewjen-tt akk. Sɛewjen akk yemma-s taɛrabt-nni, mi ǧǧan-ten tranquille, axaṭer heddren s taɛrabt. Nekkini, nniɣ-as bla Ṛebbi ma hedreɣ s taɛrabt. Kecmeɣ ɣer yiwet lqahwa, iya. Kecmeɣ ɣer yiwet lqahwa, nniɣ-as ma yella uyefki, yenna-d yella. Iserba-yi-d ɣef lkas uyefki, mbeɛd yenna-yi-d, yenna-k acu ara teččeḍ? S taɛrabt i d-yenna, wac takul? Nniɣ-as, yella uɣrum uquran. Dɣa yettxezzar-iyi-d, iruḥ, mi t-walaɣ yeddem-d tilifun-nni, tilifun ufus yesɛan lxiḍ zik. Yessawel i yimeddukal-is d iǧadarmiyen, acu-ten, as-qqaren, atan yiwen uqbayli dagi. Après, sliɣ-as kan mi s-yeqqar, ha, mazal uhna, raḥ fi lqahwa تاعي. Ihu. Dɣa faqeɣ a winnat. Ǧǧiɣ-as ayefki-nni, ǧǧiɣ-as aɣrum uquran, rewleɣ-d. Parce que ilaq s taɛrabt ad as-tiniḍ. أعطيني القهوة، أرى القهوة، efk-id lmeqruṭ, neɣ isem-is akkenni, baqlawa. Tu vois, même akerwaṣu, efk-id الهلال الأحمر الجزائري. الهلال الأحمر ad as-tiniḍ, mačči efk-id akerwaṣu. Ṭra akerwaṣu-agi, c'est pas ça, neɣ ad as-tiniḍ efk-id akerwaṣu s dduḍ rouge. Xaṭer dinna, la croix rouge, tuɣal d akerwaṣu rouge. Après, asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi, nniɣ-as bla ddin n Ṛebbi-nwen, ma ǧǧiɣ-ken tranquille. Aql-i tettwalim, ur qeddceɣ ara, rẓiɣ aqerruy-iw, mais ḥermen-iyi tamurt-iw. Ah, maɛlic, aql-i ttɛiciɣ bien, sɛiɣ aydi. Ah, arraw akk ɣran, selken akk iman-nsen. Bniɣ di tmurt, ɣas yeɛni ahat asmi ara nemmet kan ara nezdeɣ dinna. Ass-nni kan mi ara ɣ-sersen deg usenduq i tlemmast, i premier étage-nni, iḍmeɛ akka ar tura, ahat ad tferḥem imir, a widak yefkan afus, yenna-yak winat Luther King. Yenna-yas mačči d aɛdaw-iw i iweɛren. Iweɛer win akkenni iḥeḍren imi yekkat weɛdaw-iw ur d-yenṭiq ara. Daɣen netta kunwi a Leqbayel-agi yessusmen, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, tessusmem ɣef l'indépendance la Kabylie-nwen, tessusmem, tɛemmdem Cudden-awen ifassen-nwen, cudden-awen iḍarren-nwen, d kunwi ad sen-ittaken tura amgerḍ-nwen. Ad wen-xedmen taqlaḍt, wa wen-sɛeddin akk lmus, yiwen yiwen, akka ken-ttawin akk ar lḥebs, akka ken-sserɣayen, akka s wacu s tsusmi-agi tessusmem, ad s-tiniḍ tettɛicim bien, ad s-tiniḍ ccɣel am wakken fkan-awen-id ayen akk i tettnadim, votre rêve, votre espoir akk tufam-t lḥukuma-agi uxeṣṣar. Alors kullec d acu i tufam ar ɣur-s. Donc, lmut, temmuteḍ, meɛna tugadeḍ lmut. Ha-t-an anda tuɛer. Laẓ telluẓeḍ, tugadeḍ laẓ. Lḥif iṭṭef-ik armi dayen tugadeḍ, tugadeḍ lḥif. Aql-ak deg-s i tettɛiceḍ, kečč i d-isnulfan lḥif, kečč i d-isnulfan laẓ, kečč i d-isnulfan lbaṭel ɣef uqerruy-ik, kečč i d-isnulfan tameslayt-ik truḥ, yemma-k truḥ, abernus-ik yerkeḍ, yettwarkeḍ, kečč i d-isnulfan kullec. Voilà, ay Aqbayli, ay Aqbayli, ma yella tebɣiḍ ad takiḍ, atan tella marche tameqqraḥant dagi di Paris. J'espère même en Kabyle ad tili marche tameqqraḥant, ad ikkes akkin ddel fell-aneɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Aql-i tezrugin, tazrugt, qqaren-as, aql-i di tmura medden, wa d aṛumi, wa d aberra, tezdeg, zeddig lḥal, ulac, attan ticariḍin berra ttɣimant. Ẓer kra, ẓer akk amek ara k-d-iniɣ, lǧennet-nni tessaramem, aql-i ttɛiciɣ deg-s nekkini. Neɣ ahat xir tin i tessaramem, xaṭer kunwi, lǧennet i tessaramem, lǧennet-nni tafuḥant. Xaṭi, mačči lǧennet tafuḥant, tagi lǧennet tazedgant, lǧennet yecban, ur ẓriɣ ara, leɛǧeb. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.